Sa kida mai na rarama. Ko sa vakarau li? Bula vinaka. Ko i au ko Maria Arusanotu, mai tomani au ena imatai ni bogi ni kida mai na rarama. Ena veitabatamata kei na veitabagauna, na Kalou sa dau solia eso na itavi ni veiqaravi bibi vei ira na nona tamata. E dina ni duidui toka na itavi me qaravi, e dua tiko ga na inaki levu, oya mera vakabulai ka vakaveiwakanitaki na tamata kei na Kalou ka me yacova na gauna tawamudu. Sa balavu na gauna eda tiko kina ena bula veivaluvaluti, na veidraki ca lelevu, na mate ca dauveitauvi kei na veika vakadomobula ena noda vuravura. Ka vuqa era sa nanuma ni da sa tiko ena vakataotioti ni gauna kei vuravura. Oqo na veika e vakaraitaka na iVolatabu. Na veiwasei nikua eda na vulica kina na ikawa ni parofisai ena ivola ni Taniela kei na ivola ni Vakatakila me vakasalataki keda ena vuku ni veika e se bera ni yaco mai. Ni da vakadeuca na vosa ni parofisai oqo, e na matata vakavinaka na inaki levu ni Kalou ena noda bula ena iotioti ni gauna ni bula kei vuravura. Me na matata vei keda na itukutuku, ena vinaka meda vulica na iyaloyalo rabailevu ni talanoa ena parofisai oqo. Rauta ni 2500 na yabaki sa oti, na Kalou e a kaciva e dua na cauravou ena dua na itavi bibi me vakayacora. Na nona veiqaravi e kovuta na nona gauna ni bula taucoko ka yacova mai nikua na kena tatara. O Taniela na cauravou ka vakatakilai vei koya na veika ena yaco mai ena iotioti ni gauna ni bula kei vuravura. Ena ivola ni Vakatakila ena wase 10 na tikina e 8 kei na 9 e voqataki kina na itukutuku mai vei Taniela me baleta na ivola a dregati me yacova na ivakataotioti ni bula kei vuravura. E biu tiko vakayaloyalo ni parofisai ka soli oqo vei Taniela ka rawa ni dredre na kena vakamacalataki, ia e rui bibi na dina e tiko kina meda vulica. Na Kalou e tukuna vei Joni na apositolo ena ivola ni Vakatakila, taura na ivola lailai mai na liga ni agilosi kau sa kania sara, a sa kamica ena gusuqu me vaka na oni, ia niu sa kania oti sa gaga sara ena ketequ. Joni, mo kania na ivola ena kamikamica ena gusumu me vaka na oni ka na gaga e ketemu. Na icava na ibalebale ni veivakaroti oqo? Meda vakadeuca mada. Na ivola lailai sa tevuki tu oqo e vakamacalataka na parofisai ni tukuni vei Taniela mai vua na Kalou me baleta na 2300 na yabaki ni gauna vakaparofisai. Na vosa ni Kalou e dusia ni dua na siga vakaparofisai e tautauvata ni dua na yabaki, ka vakayagataki na ivakadewa oqo ena ivola ni Taniela kei na ivola ni Vakatakila. Ena loma ni 18,000 na yabaki, o ira na lotu vaKarisito era vulica na parofisai oqo ka ra tukuna ni na 2300 na yabaki sa na mai vakayacori ena 1844 ka sa na lesu mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na ivola lailai ka tukuna o Joni era a kaya ni a kamica ena gauna era vulica kina dua na ka na malauli dei ni lomadra, ia ni sa sega ni lesu mai o Jisu sa dua na ka na kena gaga. A vakatokai na gauna oqo me gauna ni rarawa levu ka yaco ena ika22 ni Okotova, 1844. Na vuna levu ka sega ni lako mai kina o Jisu, oya ni a cala na nodra vakadewataka eso na tikina mai na vosa ni Kalou. E dua na itukutuku ka tiko ena ivola ni Vakatakila era sega ni vakamacalataka rawa. Na wase 14 ni Vakatakila mai na tikina e 6 ka yacova na tikina e 13. E tiko kina na nodratou itukutuku na agilosi lewe tolu. Ni ko biuta vata na tolu na itukutuku oqo, sa vakaraitaka vakamatata ni oqo na iotioti ni tukutuku ni Kalou e vuravura taucoko. E dina ni a soli na imatai kei na ikarua ni tukutuku ni agilosi vei ira na lotu ni Kavitu taumada, a sega ni matata sara vei ira na itukutuku me yacova ni ra sa vulica na ikatolu ni tukutuku ni agilosi. Na rarama sa qai mai ciqomi oqo sa kauta sara mai vakavoleka na lesu mai, na lesu vakarua mai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni dina e laveti cake. Sa kerei keda na Kalou meda wasea yani i vuravura taucoko na itukutuku ni agilosi lewe tolu me rawa ni vakabulai na tamata kece ka ra veiwekani kei koya na Kalou. Me rawa ni yaco na veivakabulai levu oqo, sa dodonu meda raica vakamatailalai na itukutuku oqo. Meda dewa sara yani na imatai ni tukutuku ni agilosi. Na imatai ni tukutuku ni agilosi e laurai tiko ena Vakatakila na wase 14 ena tikina e 6 kei na 7 ena noda iVolatabu, e laveti cake kina na itukutuku vinaka ena sega ni oti rawa ka tusanaka ni sa yaco mai na gauna ni nona lewa na Kalou. Na imatai ni agilosi e a vakarota meda vakarokoroko ki vua a buli lomalagi kei vuravura kei na vurevure ni wai. Lewe vuqa nikua era vakabauta na vakavuli ni evolution, ni da basika mai ena dua na kacabote levu, ka vakatututaka mai ko na daunivakavuvuli o Charles Darwin ena 1859. Na vakarau ni rai oqo e cakitaka na Kalou e dauniveibuli, ka saqata tale ga na nona kaukauwa kei na nona Kalou levu. E so na lotu vaKarisito era tukuna ni rawa ni da vakabauta ni Kalou e dauniveibuli, ka donu tale ga ni da vakabauta na vakavuvuli ni evolution. Era tukuna ni Kalou e tuvalaka na veitaratara ni veika e basika kina na evolution. Oqo, veiwekani, e sega ni vakasama dodonu, ka e rui veivakasesei. Kevaka me yaco dina na vakasama oqo se me da vakadinata, ni yaco taumada, kena ibalebale e yaco taumada na mate ni bera ni rau buli o Atama kei Ivi. Ka sa tiko oti na ivalavala ca ni bera ni rau kania na vuda na kau e kilai kina na vinaka kei na ca. Oqo e sa saqata tale ga na dina levu ni valavala ca e yaco ena vuku ni noda digidigi. Ka tukuna tale ga na vakasama oqo ni na Kalou e vakavuna na ivalavala ca. Sa borei e dua na iyaloyalo vakaloloma ni laurai na Kalou e marautaka me raica na leqa kei na mosi vei keda. Ka sega ni vaka oya na Kalou. O koya na Kalou ni loma, e lomani keda, e Kalou ni lomalagi, e mai mate ena vukuda e Kalivari. Na imatai ni nona itukutuku na agilosi e vakananumi keda me da dikeva tale na veika eda vakabauta, ka vakaroti keda me da raica ni veibuli na Kalou ena loma ni vitu na siga, ka sa i koya ga na dauniveibuli. Ni sa ivakarau oqo e rui bibi vei keda me da nanuma tale ga na Siga Tabu, sa i koya na ikavitu ni siga. Mai na were o Iteni, e a solia kina na Kalou na Siga Tabu me ra vakacecegu kina na tamata ka ra rekitaka na vuravura totoka ka bulia na Kalou. Sa vakamasuti keda na Kalou me da vakarokorokotaki koya ena ikavitu ni siga, me rawa ni da kilai koya ka vakabauti koya, ni o koya na dauniveibuli ka dauveivakarautaki tale ga vei keda. E vakaraitaka na yalo ni parofisai ena ivola ni Great Controversy, na Siga Tabu ena yaco me da vakatovolei kina na tamata lotu ena vuku ni noda vakabauta. Ena vakaduiduitaki o ira na tamata era qaravi Kalou kei ira era sega ni qaravi koya. Na imatai ni tukutuku ni agilosi e vakananumi keda me da vakarokoroko vua na dauniveibuli, ka me da vakatabuya na ikavitu ni siga me Siga Tabu. Na cava e vakaraitaka na ikarua ni agilosi? O ni na vakananuma tu beka se o ni na vakataroga tu beka, me da dewa sara yani. Na ikarua ni tukutuku ni agilosi e laurai ena Vakatakila na wase 14, kei na wase 14 na tikina e 8, ka vakaraitaka ni sa bale ko Papiloni. Sega beka ni o Papiloni na koro levu a bula tiko ka rauta ni 2000 na yabaki sa oti? Me vakamatatataki na vosa e vakayagataki oqo ena biu tiko vakayaloyalo. Ena gauna makawa o Papiloni e dua na koro levu era qaravi kalou matakau ka ra vakasaurarataki ira na tamata ni Kalou me ra qarava tale ga na kalou matakau. Ena gauna nei Taniela na matanitu oqo e vakasaurarataki ira na tou na tamata ni Kalou me ra vakarokoroko vua na kalou matakau kei na kalou tani. Eratou vakabesebese na tamata ni Kalou, eda kila kece na talanoa, ka ratou biu ki na lovo bukawaqa, kei Taniela a biu ena qara ni laione ni ratou sega ni vakarokoroko ki na kalou matakau. Na Kalou a veivakabulai ka veimaroroi vei ira na nona tamata. Ia o Papiloni na ivakaraitaki vakayaloyalo ni qaravi kalou lasu me da qaqarauni kina. O Papiloni ena vola ni Vakatakila e dusia na lotu vuki tani ka veivakacalai vei ira na lotu taumada ena vuku ni vakavuvuli e vakatavuvulitaka. Na lasu oqo e burea e dua na iyaloyalo cala me baleta na Kalou dina ka vakavuna na nodra sokalou ki vua na kalou lasu. Vakaraitaka na yalo ni parofisai ena ivola Veiraravui ni Vinaka kei na Ca, ena sega ni bale vakadua ko Papiloni me yacova ni ra sa ciqoma vakaoti na lotu vaKarisito na veivakacalai mana nei Setani, ni sa na saqati na nodra itukutuku na agilosi lewe tolu. Oya na ivakavuvuli ni evolution mai na rai ni Kalou e dauniveibuli kei na kena sa ciqomi na siga Sade me Siga Tabu. O ira era sa saqata na itukutuku ni agilosi le tolu era na duavata kei na vuravura me ra vakabauta ni sa na veivakavuvuli lasu kece ga. Na ikarua ni agilosi e vakamasuti keda na luve ni Kalou me da lako tani mai Papiloni, me rawa ni da cavuikalawa ena dodonu me da kila na leqa kei na valavala ca ni Papiloni. Sa noda itavi me da vulica na vosa ni Kalou ka me da kila na itukutuku ni agilosi le tolu. Ni vunautaki vakadodonu na itukutuku me baleti Papiloni, eda na sotava kina eso na veisaqasaqa me vaka na gauna i Taniela. Ia me da toso ena vakabauta ka vakaotia na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou. Na ikatolu ni itukutuku ni agilosi. Ni oti nona kacivaka na ikarua ni agilosi na nona itukutuku, sa qai muri koya na ikatolu ni agilosi ena tikina e 9 me yacova na tikina e 11. Na agilosi oqo e vunautaka vakadomailevu na ivakaro me da kakua ni vakarokoroko ki vua na manumanu se na nona matakau. Na itukutuku e vunautaka tiko na agilosi oqo e biu tiko vakayaloyalo. Vakadeitaka na Vakatakila na wase 13 ni na manumanu oqo e vakatakarakara tiko ni lotu vuki tani. Na lotu vuki tani e dua na isoqosoqo lotu e lako tani mai na ivakavuvuli ni Kalou me vaka e tiko ena iVola Tabu. Me vakarawarawataki na vakasama oqo, na manumanu e vakatakarakarataki na matanitu o Amerika. Na ivola na Veiraravui ni Vinaka kei na Ca e dusia kevaka me na vakaduria o Amerika na matakau ni manumanu, na veiliutaki ena lotu ena sema ka vakatulewataka na kaukauwa vakapolitiki me rawa ni vakayacora na kaukauwa vakapolitiki na lewa ni lotu. Sa oti e 200 na vakacaca na yabaki o Amerika e kilai levu ena vuku ni kena tutaka na galala ni lotu. Na parofisai ni Vola Tabu e vakaraitaka ni otioti ni gauna oqo na lotu vuki tani ena kauta tani na galala ni lotu ka na vakatulewataka na kaukauwa ni matanitu me vakayacora na lomana. O ira era coqa na lewa ni matanitu kei na lotu era na vakararawataki. Na manumanu se koya na matanitu o Amerika ena vakasurarawataki vuravura ena siga cala oya na siga tabu cala oya na siga Sade. Na parofisai e dusia ni oqo na nodra ivakarokoroko kina matakau ni manumanu. E so era tukuna ni sa veisautaki na Siga Tabu mai na ikavitu ni siga ki na imatai ni siga ni wiki. Ka so era kaya ni na imatai ni siga e vakananumi ni nona tucake tale na Gone Turaga o Jisu Karisito mai na mate. Ka vakasama ruarua oqo e sega ni vakaivolatabu. Ena iotioti ni gauna oqo, o ira na dauveiliutaki ena lotu vuki tani era na cudruvi ira era vakatabuya na ikavitu ni siga, ka vakararawataki ira ka balati ira ena valeniveivesu. Ena laurai na dina ni tukutuku ni katolu ni agilosi ena gauna sa na yaco kina na veika oqo, me vaka e vakaraitaka na vosa ni Kalou. E rogorogo rerevaki toka na itukutuku oqo, ia e tukutuku ni veivakayadrati me rawa ni da vulica vakavinaka na vosa ni Kalou ka da vakarautaki keda ena veika sa voleka ni yaco mai. E sega ni dodonu me da rere kevaka eda vakaraici Jisu matua ka talairawarawa ena nona vosa. Sa yalataka oti o koya ni na tala mai na Yalo Tabu me vunautaka kina na dina kei na itukutuku ni agilosi e lewe tolu. Nikua au sureti iko mo vakaio vua na Kalou ka kaya, Io, na Turaga, ena nomu kaukauwa kei na nomu lewa, au na wasea na itukutuku vinaka ni agilosi lewe tolu ka vota na nomuni loloma ki vuravura taucoko. Na vanua cava o ni na talai au kina, au na lako. Emeni.